sa oled juba kuu aega olnud Estravelis tööl ja üle nädala juba klientidega büroos suhelnud. Et kuidas sul läinud on? Meeldib sulle? Tänan küsimast, mulle endiselt meeldib ja ma olen juba müünud laevapileteid, ma olen müünud puhkusepakette Tenerifele, Gran Canariale, Egiptusesse. Ma juba tunnen erinevate toatüüpide ruutmeetreid, tähendusi, mis ma olen väga palju õppinud, nagu et aga enne, kui ma jõudsin neid pakette müüma ja laevaprileteid broneerima, siis ma ikkagi pidin hästi palju eelnevalt õppima. Ma pidin neid süsteeme teadma, kuidas kuhugile midagi sisestada, mida miski tähendab. Me õppisime reisikindlustuse kohta, millised erinevad paketid on hotellides olemas, milliseid erinevaid laevapileteid meil võimalik müüa on. Et kõik see tuli eelnevalt ikkagi selgeks teha ja ära õppida, et see ei olnud ka nii lihtne, et kui sa arvad algul, et mis see reisikonsultant siis ära ei ole olla, siis tegelikult see on palju laiem ja palju sügavam ja seda pead õppima ka. Sa ei saa tulla lihtsalt, et ma olen palju reisind ja see tuleb kasuks, aga seda õppeperiood, see on palju tähtsam ja sügavam mõte, kui tegelikult inimesed võiks arvata ja eeldavad seda. Seda kindlasti. Ka mina õpin iga päev midagi juurde. Aga tahan kindlasti öelda, et meil on ju hea koolitaja ja meil on hea toote osakond, kellegi käest alati küsida. Meil on head süsteemid, kus on kogu info on üles laetud. See on väga suureks abiks. Ja kõige tähtsam, mina olen ka seda avastanud, et kui ma hetkel ei tea seda, siis mul meenub kuskilt, kust ma võiksin seda vaadata, kust ma seda teada saan. Nii et see on küll hästi üles ehitatud siin Estravelis, et ma tean, kust ma abi saan. Kui ma kohe seda ei leia, siis keegi ikka ei oska mind juhendada, kuhu edasi pöörduda.